Doctolero. Tulitada. Out of bounds. Nice ball. Try mo nga. Low. Okay na yan? Low. Oh. Kremen. Yan. Kremen. Arinaw. Out of bounds, same ball. Shot clock 11. 11 seconds shot clock, 11 seconds to shoot. Kremen. Sige pa. 2 points para kay Kremen. Uy! Barasigan naghanap ng sabi nasa kay Dr. Lero. Wala. Nakuha pa rin Dr. Lero. 2 points. Kremen. Ay! Steal. By number 16. Lentada. Layup wala. Nakakuha ni Kremen. Kremen pinato. Nakakuha ni Dr. Lero. Dr. Lero. Dire-diretso. Pasok. Portada. To Kremen. Kremen. Nice nilan. Letada. Tumarasigan. Marasigan. Umatake. Traveling violation. Kremen. To number. Uy! May foul tayo. Foul committed by number 16. Letada. First personal foul, first team foul. Kremen. Tumira, wala. Black shot na naman. Tortajada. Umatake. Wala. Nakakuha ni Dr. Lero. Dr. Lero, kaya sa number 5. Nawala ang bola, nakakuha ni Kremen. May foul tayo. Foul committed by number 5. Letada J. First personal foul, second team foul. Pumula tres, wala. Nakakuha ni Letada, to Marasigan, layup, wala. Nakakuha ni Kremen. Still by Letada pa rin. Letada sa gilid. Dr. Lero, wala. Nakuha pa rin Dr. Lero to Marasigan. Pabor 2, wala. Kremen. Hubuan eh! Suportada. Kremen pabor 3, wala. Nakakuha ni Dr. Lero. Portajada, 2 points. Ba't kasi nasinot na short? Dr. Lero to Letada umikot, tumira, wala. Nakakuha ni Portajada to Kremen. Nahubuan pa. Ba't kasi Portajada is still by Marasigan. Tinira. May foul tayo. Foul committed by number 22. 2 shots para kay Marasigan. Anak, Ayan na, tinulungan na ni tatay. higpitan mo! Maluwag pa yan!
Dali mo sa itlog! Isabot ko sa leg. Sino ba First mananalo? throw. Sino ba Para kay mananalo? Marasigan. Wala. Last throw. Wala pa rin. Nakakuha ni Kremen. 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 Tumula tres. Air ball. Nice D! Dr. Lero. Dr. Lero to Letada. Letada. Letada to Marasigan. Marasigan to Dr. Lero. Dr. Lero wala. Nakakuha ni Portajada to Kremen. Kremen. Portajada. Portajada to Kremen. Kremen. Tumira. Wala. Nakakuha. Sa gilid. Wala pa rin. Tumira. Pasok. Action ball. Kremen. Ay, bola! Ay, nako. Nakatalikod. Letada. Letada. Black shot. Nakakuha ni Kremen. To Portajada. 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 Nag-aalam ng papasabi lang sa kay number 30. To Kremen. Kremen. May foul tayo. Ay, ba't gano'n? Foul committed tayo number 4. Marasigan. First personal foul para kay Marasigan. Third team foul. Tatlong free throw. First throw pasok. May dalawa pa. Second throw. Wala. Last throw. Ready jumpers. Wala. Sayang. Nakakuha. Wala pa rin. Op! Letada. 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 Marasigan. Shot lock 10. Number 18. 2 points. Ayos. Na-action ball! Kremen. Pasa mo na! Kremen. Pasa mo! Kremen. Pinasa sa gilid. Shot lock 10. Kremen. Tumira wala. Nakakuha. Portada wala. Portada pa rin. 2 points. Marasigan. Marasigan. Sa gilid. Number 22 wala. Nakakuha ni Lentada. Tumira si number 16. Wala. Portada. Portada. Dire-diretso. Pasok. Marasigan. To Letada. Letada. Wala. Nakakuha pa rin Letada. Wala pa rin. May foul tayo. Foul committed by number 71. Kremen. First personal foul, second team foul. Pinalik. Ayos. Marunong ba yun? Kremen. Kremen. Pasa mo! Sino to? Pasa mo! Punsal. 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 Wala. Nakakuha pa rin Punsal. 2 points para kay Punsal. Nice, Punsal! Letada. Letada.
Letada. Letada pa rin. Letada to Marasigan. Marasigan, pumulan dos, wala na ako ni Portahada. Portahada. To Portahada. Tapos na, tapusin mo na yan. Para ano. Letada. Letada. Letada naghahalap ng babasahan. Pinasa kay Marasigan. Marasigan to Alvarez. De Castro, black shot. Nakuha Lino. Nawala ang bola kay number 30. Nakuha ni Marasigan. Marasigan. Alvarez to Marasigan. To Letada. Letada. Letada pa rin. Hinaharas si Kremen. Letada. Nawala ang bola. Agawan. Agawan. Marasigan. Shot lock 2. 24 seconds violation. Kremen. Pick by number 30. Punsal sa ilalim. Pasok. O, di ba? Lumalabas din, magagaling din yung maliliit. Last 1 minute. Sa ating first quarter. Letada. Letada inaharas. Letada pa rin. Tumarasigan. Marasigan. Sa gilid. Punsal. Wala. Nakuha. De Castro. Alvarez. Agawan. Jabal. Single. Marasigan. Marasigan. Sexy moves. Punsal. Punsal to Portahada. Portahada. Wala. Nakuha pa rin. Portahada. Wala pa rin. Punsal. Nakuha ni Alvarez. Alvarez. 5 seconds. Letada. End of the first quarter. Clemen! Clemen! Yung birthday ni Toto. Bola na Blazers. Nice, uy! Knights pala, sorry. Number 11, Aguilar. Nataya. Puhulan 3, wala. Nakuha ni Arellano. Arellano to Marasigan. Marasigan. Marasigan, inaharas ni Aguilar. Arellano. Arellano to Marasigan. Tumatabaha. Shot lock 10. Matabaha pa for 3. No good. Nakuha ni Nataya. Nataya. Pass break kay Aguilar. Aguilar. Wala. Nakuha ni Angelo. Angelo, wala pa rin. Nakuha ni Nataya. Nataya. Pinasa. Kay Arellano. Arellano. Pumukul ng 3. Arellano. 3 points. Deadlock tayo sa 13. Bathan. Aguilar. Aguilar to Nataya. Shot lock 10. Aguilar. To Arellano. Arellano pa for 3. Nagpawian. Marasigan. Foul. Foul committed by number 11. Aguilar. First personal foul. First team foul. 3 free throw para ay Marasigan. Una free throw wala. Second throw. Wala. Last throw. Balamar. Nag-alab na babasahan. Tinira na lang.
Balubar, 2 points. Tuwa-tuwa si Balabarski. Aguilar. Aguilar. Pinasa kay Arellano. Still by Arellano. Arellano. Nagawan. Nakakuha ni Bathan. Bathan. Out of bounds. Bola ng Blazers. Arellano to Marasigan. Marasigan to Matabaha. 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 Tunataya. Shot lock 10. Arellano. Binali pa. Aguilar. Aguilar to Nataya. Nataya. Pinasa kay Arellano. To Aguilar. Aguilar, patigdig. Nice sila ni Aguilar. Aguilar to Nataya. Nataya nag-alap na babasahan. To Angelo pa for 3. No good. Nakakuha ni Balibar. Balibar to Arellano. Arellano to Malaba. Malaba layup. Pasok. Hindi sila na... Aguilar. Aguilar to Arellano. Arellano to Nataya. Shot lock 10. Arellano. Arellano. Pass to Batan. Batan bomber 3. Batan to rebound. Marasigan to Arellano. Arellano bomber 3. No good. Nakakuha ni Angelo. Angelo. To Aguilar. Out of bounds. Last touch. Marasigan. To Balibar. Balibar pa for 3. Wala na ako ni Arellano. Arellano. 2 points. Pumabol. Wala na ako ni Arellano. Arellano. Marasigan. Umatake. Wala na ako ni Arellano. Arellano. May foul tayo. Foul committed by number... May kasdangan. Back to the ball game. May kas? Magkano ang... 2 free throws tayo para kay Arellano. Magkano ang champion? First throw pasok. Second throw. Nice goal! Wala. Nakakuha ni Angelo. To Batan. Aguilar. Batan. Batan. Wala. Nakakuha nino. Nakakuha ni Angelo. 5 seconds to shoot. Tira na! Shot! Shot clock violation. Marasigan. Marasigan to Arellano. Nakakuha ni Balibar. Balibar to Arellano. Arellano. Gumawa ng galaw. May foul tayo. Not counted. First personal foul. 30 foul para kay Arellano. Marasigan. Marasigan pa for 3. Air ball. Nakakuha ni Balibar. Matapa. Matapa to Balibar. Balibar pa for 3. Balibar 3 points. Hatid sa inyo ng Thunderbird. Pumuputok ang palok. Shot lock 10. May foul tayo. Foul committed by number. Pam, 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 pam. Pagkakatawid. Arellano black shot. Nakuha naman ito pa. Bob! Paano? Black shot again. Nakita yun. Shot clock 12. Ang taas. Batan to Arellano. To Aguilar. Trevino. To Aguilar. To Arellano. May 3 seconds violation tayo.
Ayos si Rep. Marasigan to Balmar. Back to Marasigan. Marasigan tumira. Walang pasok. Nice! Pagpag! Aguilar. Shot! Bathan. For 2. No good. Nakuha ni Barrios. Barrios to Trevino. Shot! Trevino to Aguilar na steal. Pero lumabas. Ang bola. Substitution. Sino? Nabili ka na ng soft mo. Nataya to Bathan. Bathan pa for 3. Wala. Nakakuha nino. Bathan pa rin. 2 points para kay Bathan. Arellano dire-diretso. Pasok. Unstoppable. Out of bounds. Pasigan. To Balbar. Balbar pumukol ng 3. Wala. Nakakuha ni Marasigan. Marasigan. To Nataya. Back to Marasigan. To Balbar. Back to Marasigan. Marasigan pa for 3. Marasigan. 3 points. At sa alimang kalamangan ng Blazers. 3. Pass break kay Nataya. Nakakuha ni Bathan. Bathan. To Nataya. Nataya to Arellano. Arellano. Dumiretso. Cylinder foul. Sure Foul ball! committed by number 31. Sure ball! Balbar. Tumatbaha. Balbar. Wala na. Wala Arellano. Foul counted. Foul committed by number number 8. First personal foul warning for penalty. Pasok ang bola shot. Last 1 minute. Out of bounds. Substitution. Punsan in. General out. Arellano to Nataya. Nataya pa for 3. Wala. Nakakuha ni Arellano. Arellano to Balbar. Balbar. Tumataba. Out of bounds. Oh, malayo lang. Sabi sa inyo, Android yan eh. Ang hilig mo lumagapak. Kinulos pass. Natapikan. Out of bounds sa ball. Uy, bata Point lagi na. na nababalibag. Point. Shot! Nataya over 3. Wala. Nakakuha ni Arellano. Arellano. Pinasa pa talikod. Nakakuha ni Nataya. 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 Pinasa ni pa talikod. Trevino. Nag-alam na babasa. Pinasa kay Arellano. Black shot. Nakakuha ni Nataya. Nataya. To Trevino. Pinasa pa talikod. Matapaan to Nataya. Nataya. Layup. Black shot. Pero may foul. Foul committed by number 13. Arellano. Arellano, second personal foul penalty. Kulang kami. 1-0. 14 seconds ang nalalabi sa ating second quarter. First throw wala. Second throw.
Wala pa rin. Nakakuha ni Pagsal. Pagsal to Trevino. 10 seconds. Trevino. 2 points. 5 seconds. Lagpasan. Back to the ball game. Bola ng Blazers. Boy, si Balubar. Blazers ball. Kahapon tayo ni si Balubar, dinain niya, kinasa isang sila. Turo. Balubar, tumatapa. Back to Balubar. Balubar, pinasa sa ilalim. Nahuli ni Arellano. Nataya. Nataya. Nataya, tumigil. Still by Marasigan. Marasigan. All about, same ball. Marasigan. Arellano. Arellano. Wala. Nakakuha ni Angelo. Angelo. To Trevino. Trevino to Aguilar. Aguilar to Nataya. Nataya to Aguilar. Pumulan 3. Aguilar. 3 points. Arellano. To Nataya. Nataya. Nawala ang bola. Nakakuha pa rin Nataya. To Balbar. Balbar. Foul counted. Foul committed by number 28. Ball shot para kay Balbar. Wala. Nakakuha pa rin Balbar. Balbar. Wala. Nakakuha ni Arellano. Wala pa rin. Arellano. To Balbar. Nice sinan. Aguilar. Aguilar. Pumukulan 3. Wala. Nakakuha ni Nataya. Nataya to Marasigan. Marasigan to Nataya. Nataya sa ilalim. Same ball. Shot clock 13. Matapahan. Wala ang bola lang ako. Wala ang Aguilar. Nataya. Nataya. Nag-alam na sabi nasa kay Arellano. Arellano. Arellano pumukulan 2. Tapos. Arellano. Arellano. Tumira wala. Nakakuha ni Angelo. Angelo to Aguilar. Aguilar to Arellano. Arellano to Nataya. Nataya to Trevino. Easy 2 points. Mainit ang laban. Marasigan to Nataya. Nataya. Pinasa sa gilid. Balbar. Wala. Nakakuha. Aguilar. Arellano. Nice steal ni Marasigan. Marasigan. Pinasa kay Matapa. Nawala ang bola. Same ball. Block shot para kay number 18. Trevino. Balubar, pumukulan 3. Balubar. 3 points. Pumuputok si Balubar ngayon. Ano ba sa ball? Aguilar. Aguilar to Arellano. Arellano. Steal. Steal ni Arellano. Pass to Matapa. Matapa wala ang bola. Out of bounds. Same ball. Substitution. Batan in. Nataya. Balbar. Nakakuha ni Angelo. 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 Arellano.
Marasigan. Marasigan. To Arellano. Arellano. Arellano to Mataba. Mataba to Marasigan. Ay, ang tagal na! Oh. Out of bounds. Nice ball. Tumula tres. Wala. Nakakuha. Angelo. Wala pa rin. Angelo. May foul tayo. Foul committed by number 29. Marasigan. Second throw. Wala pa rin. Nakakuha ni Arellano. Arellano to Marasigan. Bathan. Out of bounds. Same ball. Angelo. Angelo. Nice steal. Clear steal ni Balibar. Balibar. Steal by Arellano. Arellano binato kay Trevino. Trevino ni Leo. Pasok. Baba sa apat ang kalabangan ng Blazers. Marasigan. Magandang laro ka. Balibar. Pumulan tres. Balibar. 3 points. Maganda tulog na itong batang to. Nahuli ni Marasigan. Traveling violation tayo. Substitution. Galing ni Balibar siya. Maganda tulog nun. Maganda tulog, maganda gising. Arellano, power 3. No good. Out of bounds. Ano yan? Makakalaro pa bukas. Dataya. Dataya to Marasigan. Marasigan. Nawala ang bola. Kanya pa rin. Shot lock 10. Ayun na. Agawang buko. Tinaktak. Bola ng Knights. Trevino to Aguilar. Aguilar to Miguel. Pinasa sa gilid. Sino yun? Bathan. 3 points. Sorry, delay. Hindi nakakita eh. Loading, loading. Kung sino tumira. Yun lagi yung natira sa gilid. Balibar. Foul committed by number 2, Barrios. First personal foul. Second team foul. Arellano. Arellano to Marasigan. Marasigan. Nawala ang bola. May foul tayo. Foul committed by number 18, Trevino. First personal foul, third team foul. Nataya, nakakoplay, wala. Nakakuha ni Arellano. Inagawa ng lollipop. Akyat sa limang kalamang ang Arellano. Nagagawa, jump ball. Blazers ball. Score natin, 45-39. 6-point lead ng Blazers. Marasigan, shot clock 10. Tunataya. Wala. Bakit gano'n ang bato? Still ni Marasigan.
Marasigan to Mataba. Mataba to Marasigan. Marasigan. Shot lock 8. Nataya. Wala. Arellano. Wala pa rin. Nakakuha ni Bathan. Arellano. Bilareta. Aguilar. Nahuli ni Arellano. Active ang batang to. Barrios, hinaharas. May foul tayo. Foul committed by number 8. Nagigintit kasi eh. Second personal foul para kay number 8. First team foul. Arellano, pumukol ng dos. Wala. Nakakuha ni Barrios. Bathan. Wala na, Oli Balbar. To Arellano. Bilareta kay Matapaha. Nakakuha ni Trevino. Wala ang bola. Nakakuha ni Balbar. May foul tayo. Foul committed by number 18, Trevino. Second personal foul, first team foul. Mga bata, walang nga. Nabo. Marasigan. May foul tayo. Hinaklit. Foul committed by number 18. Tatlo ka na. Number 18. Second team foul. Marasigan. Tumatapa. Matapa to Marasigan. Marasigan pa for 3. Marasigan. Okay yan, para may trail bukas ng laban. Magkaalaman. Trevino to Bathan. Pumukol, wala. Nakakuha ni Marasigan. May foul tayo. Foul committed by number 28, Angelo. Wala pang penalty. Matapaha. Lumolopo na ang kalamangan ng Blazers. May foul tayo. Foul committed by number 8. Tatlo ka na. Second personal foul. Third personal foul, second team foul. Pasok. Take. Nakakuha ni Matapa, 5 seconds to shoot. Good ball. Aguilar. Padingding. Ay, Diyos ko po. Umahapon. Babasa pito ang kalamangan. Marasigan. To Arellano. Nagawan. Ni Aguilar. Trevino. Pumukol ng dos. Wala. Nakakuha. Arellano. Wala pa rin. Nakakuha ni Aguilar to Bathan. 2 points. Ayan na. Nakakahabol na. I-fix mo, shot mo! Baba sa 5 ang kalaban. Arellano. Tumataba. Nawala ang bola. Last 2 minutes. Dito na magkakaalaman. Sa natitirang 2 minuto. Aguilar, Bathan, to Arellano to Angelo. Pumukol ng dos. Wala. Nakakuha. Arellano to Aguilar. Pumukol ng 3. Wala pa rin.
Nakakuha ni Marasigan. Marasigan to Arellano. Arellano. Pass break kay Nataya. Tumatapa. Di umano. Nakakuha. Balbar. Shot lock 10. Jump ball. Same ball. Down to 5. Arellano, wala. Nakakuha. May foul tayo. Foul committed by number 31. Arellano. Arellano, second. Personal foul. Third, team foul. Nakakuha ni Arellano. Out of bounds. Hoy! Ito pa ha! Bola ng Blazers. Last 1 minute. Hoy! Marasigan. Marasigan. Nakakuha ni Mataba. Mataba. 2 points. Oh, hubo na. May foul tayo. Foul committed by number 1. Nataya. First personal foul warning for penalty. Aray ko. Still by Mataba. Wala. Trevino. Pumukol ng 3. Wala. Nakakuha. Out of bounds. Same ball. Last 35 seconds. Last 35 seconds.